This video only just for fun, not for hating and support, guys. Hwnkhe bayapsong haino lamsa nongni YouTube channel tini ang nongni bagwi tubui haikha two in one khlaiwi KSF ni bai KSM ni video direct o video kaisa o no mannai mistake sin. KSF ni hingkha khe teacher and student, KSM ni hingkha khe themrang ni o kwnwi ni o video kaisa o no nuk manai norok mistake sin. Jodi omo hai khe norok video chajak kha hingkha khe comment khaisari, next time o bo ang omo hai khe tubunai, khe mistake sin nailai sinai, aswk kok salaiya, norok video no choya sanai tonglaidi, start. Hwnkhai tabuk o sero naidi ang je aro sanma norok kaham khe nuk mankha na, rignai blue colour, nai tei kaisa angle di phunuk phuru hwnkha khe o rignai gayab hi ho jata hai bhai, matlab kuch bhi yaar. Hwnkhe tabuk o sero naidi norok kaham khe nukmani tongo je ang aro sanmani o bottle no, nai tei kaisa angle di phunuk phuru hwnkha khe yo bottle bo sokpai rw phaikha. Norok kaham khe sai mankha na, puilani bottle khe kwmai thangkha, o bottle khe sokpai rw phaikha. Nai tei kaisa angle di phunuk phuru hwnkha khe dono hi gayab ho jata hai. Wah bhai, ye to jadu se bhi maha jadu ho gaya re baba. Wow, very dangerous! Hwnkhe tabuk o sero naidi je ang aro sanmani o scooty norok kaham khe nuk mankha na. Hwnkhe jephru tei kaisa scene o phunukjak o, aphuru wngkha o scooty gayab hi ho jata hai. Wah bhai, ye to maha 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 jadu se bhi upar ho gaya re baba. बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। Hwnkhe tabuk o sero naidi je ang aro sanmani norok kaham khe nuk mankha na, ah jaga kunu ha kwrwi, tei kaisa angle di phunuk phuru khe tractor hi aa jata hai. Puila to aro kunu ha kwrwi, tabuk to tractor aa jata hai re baba, kintu norok kaham khe sai mankha na mistake. मजा आया। Hwnkhe bayapsong, hwnkhe chwng tabuk KSF ni mistake sin phaising thanglai sinai, teacher and student ni mistake sin nailaini haino hai. Puila hwnkhe chwng nai pailai khe KSM ni themrang ni mistake sin, tabuk hwnkhe khe teacher and student ni KSF ni sin Dalila song ni team ni. Hwnkhe tabuk chwng bisi bai kok salailiya. Jodi video no chajak like, comment, share khaina tapori, specially subscribe. Hwnkhe tabuk mistake sin nainani chenglai siwan. Start. Hwnkhe tabuk sero naidi norok sin Dara Bishal ni shirt twma colour bahai naina rwdi. Hwnkhe tabuk sin Dara Bishal sao. Chini bai Priti no borok bwsa tuition porinani khe chini bai Priti saka, "Dako khwna thanglaina hai re," hinwi. Khe next din chini tabuk phunukjagano. Khe chini bai Priti phaikha, next day bo wngkha hwnkha ba tuition o. Are bai chini Dara Bishal, are bai nwng miya tukuya da? Tamo shirt change khaiya sa? Wa bai norok kaham khe sai mankha na mistake. Shirt to change khaiya nang bwle, chini bai Priti bo change rok akorok khai haikha. Chini Dara Bishal tang change khaiya, norok kaham khe sai mankha na mistake. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Hwnkhe tabuk o sero naidi je ang aro sanmani o aina norok kaham khe nukmani tongna bahai khe berjak bahai bahai. Nai tei kaisa angle di phunuk phuru hwnkha khe ye aina aisa ho jata hai. Puila bahai khe berjak tongmani tabuk khe bahai kwlaijak thangkha. Norok kaham khe sai mankha na mistake. भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब, कुछ भी। Hwnkhe tabuk o sero naidi next morning wngkha chini Dalila tini khe tukuliya. Chini bai Priti bo tukuliya. Finally, chini Dara Bishal hwnkhe tukha. Bo dress bo change wngjak. Are bhai, dress to change kar le. Bhai Priti, Dalila, dress to change kar le. Next day ka scene kar rahe bhai. Dress to change kar le. Chini Dara Bishal tini khlai khika change. Tangwi norok khe khaya. Norok kaham khe sai mankha na omo mistake. मजा आया। Hwnkhe tini bai aswk no kha khai norok video no chajak khna nini je video no chajak tang like, comment, share khai tabuk specially subscribe. Ko koyek din tangwi video ler kha hwnkha khe omo hwnkha khe ang kisa kongrai wngwi lumui tongkha, aboni bagwi kisa video phainani lerwi thangkha. Khe norok comment khaisadi omo hai khe two in one khlai video khlaimani norok tuja chajak comment khaisadi. Hwnkhe ang next time bo omo hai khe video tubunai kaisa kok salaiya tini bai aswk no. Tara subscribe khai rwdi. Lumani bari nai site bo. Subscribe khai khe se lumani kominani semaka. Khlai khe subscribe khlai khe se hamnani. Subscribe khaidi. Tara.